Юьртахь цхьа дов даьлча, вер-ваккхар хилча, стаг вийнарг юьртара ваккха, и хӀун бахьана долуш ваккха, цуьнан бух хӀун бу бохуш хоьтту кхо. И ваккхар мегаш дуй бохуш хоьтту кхо. Шуна ма-хаъара, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша хилла Хьамзат. Иза Ухьуд бохуш долчу тӀам тӀехь вийна, и вийнарг мила ву аьлча, Вахьши боху стаг ву-кх иза. Юха бусалба а ваьлла-кх иза. Делан Элчано гечдина-кх цунна. Ну, Делан Элчано цуьнга хӀун олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьайн ницкъ кхачахь, бакъалла доьху ша, أن تغيب وجهك عني, къинвалахь суна аьлла-кх. Хьо суна ма гайтахьа аьлла-кх цо. Кхеташ ду? Поэтому вай дай хьекъал долуш ма хилий, юьртахь вер-ваккхар хилча, стаг вийнарг аравоккхуш хилла. ХӀунда аьлча оцу нахана шайн стаг вийнарг гича, хорам калбер бу, хорам калбаьлча, шайтӀано шен болх бийр бу. Цундела Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша пайхамар волушехь, шен деваша Хьамзат вац, и вийна волу Вахьши вац, цуьнга аьлла-кх цо: хьайн ницкъ кхачахь, шена ма гайтахьа хьо аьлла-кх, шена хьо ган ца лаьара аьлла-кх цо. ХӀунда аьлча гӀайгӀа калйолу, гӀайгӀа калъяккхаро кхин а гӀайгӀа йо. Иштта хӀума ду, цундела бух болуш ду иза. МаслахьатанӀа деш ду иза. Дала догӀана декъал дойла вай.